Kesät palava päivä päikkässä sara. Onneksi hetk. Miljär muut ruheelliseksi osaks. Millä kohal rippuvat kirsi muutemukset. Inimene võibsi syle paadi serva välja astuda. Põhja vajumata. Aga see joo vastus kestab vaid nii kaua. Kuni kestab tuule hulk. Ma kutsusin need lapsi tagasi. Nad ei kuulanud. Siis tuul vaibus. Ma nägin unes. Ma pean kolm ööd armastama naist, kes pole näinud päikestega kuud. Mis ta nimi on? Jänese silm. Annake. Lõpeta selle asja lõpuks ära. Sa oled kohe naine. Ma ei kavatse kunagi täiskasvanuks saada. Te olete väga uskunud kallima nägu. Jüri, pane munder selga, kui Annakese juurde lähed. Sa tahad õhtul järvele võrke laulma tulla. Keegi ei räägi minuga külas. Tee midagi, mis on vajalik, aga mida keegi ise teha ei taha. Ma armastan sind. Ma tapan su. Mine järvele tagasi kodele. Vees olid sa väljas pulukotu. Teema silma rohti! Kuhu sa lähed? Kiotusse. Ehitama. Ja sina? Tokiosse.